Anai met wa hăng ƀing gơyut kiăng khăp, boh pơhiăp pơƀuh brơi tơlơi phiăn juăt gun klă kơ sa djuai mơnuih. Boh pơhiăp djơ̆ nao tơpă truh pơ tơlơi hơdip, dŭm tơlơi adoh, dŭm tơlơi pơtưh, dŭm tơlơi akhan đưm. Dŭm djuai mơnuih djuai rơset ƀơi lŏn ia ta, ră anai, hlăk dŏ rơset tơnŏk tui wai lăng djă pioh boh pơhiăp, boh hră. Hlăk ding dơ̆ng amăng tơlơi dưi rơngiă đuaĭ. Ƀing mơnuih tha thŭn amăng dŭm plơi pla, hlăk gir kơtir biă mă, đah mơ̆ pioh pơtŏ glaĭ gah boh pơhiăp brơi kơ dŭm tal rơnŭk tơdơi. Hăng ƀing hlăk ai, ăt hmâo dŭm jơlan phara, đah mơ̆ wai lăng djă pioh dŭm boh pia, dŭm boh hiăp gun juăt hmâo sa čô tơdăm hing tơnap, drơi truai amĭ ama, mă mơ̆ng tơkeng rai, hmâo pran jua kơtang kơtit, sa gah tơngan tui yŏng sa boh čư̆ prŏng. Amăng mông hrăm ngoại khóa kơ sang hră gưl sa Bùi Thị Xuân, ƀing mơmuai hlăk tui hmư̆ tơlơi akhan đưm kơ kual anăm čư̆ siăng kơ ană plơi Jrai, yua dua čô mơmuai sang hră Ha Kpă H'Huyên hăng Hồ Thị Hồng Nhung, sang hră phổ thông trung học Plei Me akhan glaĭ. Kâo hơr khăp tơlơi akhan kual anăm lŏn hêm čư̆ siăng, yua kâo thâo yua hơget tơnŏk kâo hơdip ñu hmâo lŏn hêm. Kâo hơr khăp kơ tơlơi akhan anŭn, yua kâo hmâo rup, kâo ăt hơr khăp čar rup biă mă. Kâo lĕ sa čô ană kơ mơnuih Jrai pơ kual čư̆ prŏng, kâo kiăng pơgop mŭt hăng wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru krua kơ djuai mơnuih mơi. Gơyut Nhung pơkhĕč mông lŏm biă mơ̆ng sang hră, ñu čar pơrŏ glaĭ dŭm boh tơlơi djơ̆ nao gah tơlơi akhan. Pơ gah H'Huyên hmâo bruă jao su sueh hăng djă pioh dŭm tơlơi akhan Jrai mă mơ̆ng ƀing ană plơi amăng plơi. Tơdơi mơ̆ng hrơi mông su sueh, H'Huyên hăng Nhung hmâo mă pioh dŭm anŏ yua klă biă mă. Rơngiao kơ rơma tơlơi akhan Jrai tui hmâo pô su sueh Rơmah Tel pơbiă rai jing hră lŏm thŭn 1985. Dua gơñu hmâo mă pioh thim 15 tơlơi akhan đưm kơ mơnuih Jrai. Kâo khăp kơ tơlơi akhan Jrai, ñu hmâo lu tơlơi jăm yua biă mă, kâo mơak biă mă yua kơ ƀing čơđai tă anai thâo mă pioh dŭm tơlơi akhan đưm kơ mơnuih Jrai. Tơdơi mơ̆ng năm blan su sueh, čar pơrŏ, dua čô H'Huyên hăng Nhung hmâo tơbiă rai hră akhan, hmâo 10 tơlơi akhan, hăng pơklah jing klâo čal: tơlơi akhan gah hlô mơnơ̆ng, tơlơi akhan gah tơlơi hơdip dơ̆ng, tơlơi akhan gah tơlơi mơyang. Dua gơñu su sueh lu biă mă, đah mơ̆ čar pơrŏ dŭm pŏk rup, hmâo tơlơi gun klă kơ ană plơi Jrai, gah sang dŏ, păn ao, tơlơi phiăn juăt, tơlơi ngŏ mơ̆, pơƀuh klă rơđah biă mă tơlơi hơdip kơ mơnuih Jrai, jing tơlơi akhan đưm, amra klă hloh, truh jĕ giăm hloh hăng ƀing mơmuai sang hră. Hăng tơlơi bruă yom anai, H'Huyên hăng Nhung hmâo giải nhất tơlơi pơthi khoa học tal tring brơi kơ mơmuai sang hră trung học tal tơjuh, brơi tơlơi bruă yap tŏ tơlơi bruă wai lăng djă pioh gah tơlơi akhan Jrai, găn gao mơ̆ng tơlơi akhan čar rup brơi kơ mơmuai sang hră gưl sa. Sĭt tơlơi khăp hăng tơlơi ư ang gah tơlơi phiăn juăt kơ djuai mơnuih gơñu, dua gơñu pơgop thim pran hơdip phrâo brơi tơlơi akhan Jrai. Pơ gah ƀơi kual klŏng Phong Thổ, Lai Châu, tơnŏk hmâo lu ană plơi djuai mơnuih Thái hơdip hrŏm. Ƀing mơnuih tha pơ anai hlăk rĭm hrơi gir kơtir wai lăng djă pioh boh hră đưm kơ mơnuih Thái. Dŭm boh hră đưm kơ mơnuih Thái tui čih pioh gah gru krua, tơlơi phiăn juăt, tơlơi ngă yang, tơlơi akhan, tơlơi adoh hri, lĕ dŭm hơdrŏm hră yom pơphan biă mă, su sueh gah tơlơi hơdip, tơlơi phiăn juăt kơ mơnuih Thái. Sĭt yua anŭn, tui djă pioh boh hră Thái đưm, ăt či lĕ wai lăng djă pioh tơlơi phiăn juăt gru krua kơ mơnuih Thái huăi rơngiă đuaĭ. Wil bơngơ̆t, lŏm ƀuh dŭm tơlơi phiăn juăt gun klă anŭn hmâo tơlơi dưi rơngiă đuaĭ, Ơi Điêu Văn Thuyển hmâo pioh hrơi mông, mă mơ̆ng lŏm ñu pơdơi tha thŭn 2008 truh ră anai, đah mơ̆ su sueh dŭm hơdrŏm hră dŏ djă pioh amăng ană plơi. Hơdrŏm hră boh hră Thái đưm mơ̆ng blung ñu tui hmâo, anŭn lĕ Gia phả dòng họ Đèo, sa kơnung djuai prŏng ƀơi kual anăm Phong Thổ đưm. Lŏm anŭn, yua pô kơ hơdrŏm hră anai ƀu pơgrô ôh, anŭn ñu khŏm rơkâo đah mơ̆ photocopy. Mă mơ̆ng bruă kiăng su sueh, hơr khăp su sueh, truh pơ hur har su sueh dŭm tơlơi anŭn, Ơi Thuyển jing khăp hĭ boh hră Thái đưm. Dŭm hơdrŏm hră Thái đưm kơ ñu truh ră anai, hmâo truh pơ giăm 100 hơdrŏm hră. Phŭn lĕ, dŭm hră čih hăng tơngan, hmâo dŭm sŏp hră, ră anai pô laih, tơ̆i laih, ñu su sueh đah mơ̆ čih pioh, pơblang glaĭ, hăng pơthim mŭt dŭm tơnŏk dŏ kơƀah. Mă mơ̆ng tơlơi hur har gah hăng boh hră Thái, ñu nao pơ djŏp plơi pla kơ djuai mơnuih Thái hlăk hơdip dơ̆ng amăng hăng rơngiao tring. Hloh dơ̆ng lĕ, nao pơ dŭm tring ataih, kar hăng Điện Biên, Lâm Đồng, đah mơ̆ mă pioh dŭm hră pơar, su sueh gah boh hră Thái đưm. Boh hră Thái đưm hmâo lu tơlơi klă, ñu pioh pơtŏ glaĭ gah boh pơhiăp kơ mơnuih Thái. Hlơi thâo hrăm boh hră kơ mơnuih Thái đưm, kâo laĭ lĕ anŭn lĕ rơgơi. Yua kơ boh hră Thái đưm ƀu hmâo iâu, arăng glơ̆ng mă đôč. Ta khŏm thâo hluh boh tơlơi kơ tơlơi pơtưh anŭn, hmâo mrô yap kơ boh hră. Ƀing ta khŏm thâo hluh čăl hlâo hăng čăl tơdơi, jing mă thâo hluh kơ boh tơlơi kơ boh hră anŭn. Yua kơ boh hră, ñu dưi pơblang rai jing klâo mơta tơlơi pơblang. Kiăng pơtrŭt tal rơnŭk tơdơi anai, hrăm tơlơi anai, jing mơnuih rơgơi. Mơnuih Thái lŏm anŭn, mă djơ̆ lĕ rơgơi tơlơi mơnuih Thái. Tơlơi akhan ba jơlan kơ mơnuih khăp, sŏng čŭ son sao, lĕ tơlơi klă biă mă kơ tơlơi čih pioh Thái. Pơ ala brơi boh pơhiăp Thái đưm ƀơi Thuận Châu Mường La. Anai lĕ tơlơi akhan, pơmŭt nao rai kơ tơlơi akhan đưm, hăng tơlơi hri gun juăt. Tui tơlơi akhan, anai lĕ tơlơi akhan gah tơlơi pơkhăp kơ dua čô tơdăm dra, ƀơi Bản Panh, hăng Bản Sái, kơ xã Tranh Đấu, kual Thuận Châu. Sŏng čŭ son sao, tơbiă rai amăng rơnŭk, kơ rơnŭk 100 thŭn tal 17, pơ kual 6 Tây Bắc Đại Việt. Cái tác phẩm Súng Trụ Son Sao là ghi bằng Tơlơi akhan Súng Trụ Son Sao, dưi čih pioh hăng boh hră Thái đưm, hăng dưi čih pioh hăng tơngan, hăng dưi djă pioh lu amăng ană plơi mơnuih Thái. Mă mơ̆ng mơmuai, kâo thâo laih, dŭm tơlơi akhan, dŭm tơlơi pơtưh Thái đưm, dưi djă pioh amăng ană plơi lu. Hăng ƀing tha, arăng dưi pơƀuh brơi kiaŏ tui lu hơdră. Lơ̆m arăng đih pơ đang hma, arăng ăt djă ba. Lơ̆m arăng pơdep pơdă, arăng ăt hrơi tui. Iâu lĕ khăp san, ñu giăm hrup hăng tơlơi pơtưh. Arăng ruah tŏ dŭm boh tơlơi, đah mơ̆ arăng adoh pơglaĭ nao rai. Hmâo dŭm tơlơi pơtưh, ƀôdah arăng dưi pơplih, jing tơlơi ruai, tơlơi pơtưh, amăng tơlơi akhan anai. Sĭt yua anŭn, tơlơi klă anŭn, kâo mă gir kơtir susueh, hrăm glaĭ dŭm boh hră Thái đưm anŭn, kâo hrăm mă pô, hăng ră anai, kâo hrăm tŭm tač laih. Tơlơi akhan anai, arăng dưi pơblang laih. Samơ̆, kâo ƀuh kâo pơđŏk mă hăng boh hră Thái đưm, ñu ăt yom hloh. Čeh pơđŏk, čeh hluh, ñu čeh rơkhăp hloh, anŏ dưi iâu lĕ tơlơi yom kơ tơlơi phiăn juăt rơngiao gơnam pơtăm, kơ ƀing prin tha pioh pơtŏ glaĭ, găn gao mơ̆ng dŭm boh hră, yua kơnang mơ̆ng dŭm hơdrŏm hră anŭn, dưi pơƀuh glaĭ tơlơi hơdip kơ mơnuih Thái đưm, hmâo tơlơi hơdip kŏ glô klă gun biă mă. Boh hră Thái đưm, pơƀuh rai djơ̆ klă, gah dŭm tơlơi pơtưh, tơlơi pơhmô gah tơlơi pơkhăp ană mơnuih, tơlơi hơdip kơ tơdruă ană mơnuih, tơlơi hơdip kơ mơnuih hăng glai glô, tơlơi juăt amăng tơlơi mă bruă. Rơngiao kơ dŭm tơlơi čih pioh sô rơnŭk kơ ană plơi Thái, kar hăng tơlơi akhan Dăm Nŭ Mŏ Ua, ba jơlan kơ mơnuih khăp, mơnuih Thái đưm dih, tơ pơblang rai dŭm tơlơi akhan, kar hăng tơlơi akhan Thủy Hử, Tam Quốc Chí, Lương Sơn Bá, Trúc Anh Đài, jing tơlơi Thái, đah mơ̆ ƀing ană tơčô, dưi pơđŏk, hăng thâo krăn tơlơi phiăn juăt kơ lŏn čar pơkŏn. Kơnơ̆ng kơ pơđŏk boh hră Thái đưm, mă dưi hluh abih tơlơi klă, tơlơi hiam, tơlơi đen tơhnen, kơ dŭm tơlơi čih pioh đưm dih, hăng dưi ƀuh tơlơi mŭt hrăm nao rai kơ ană plơi, tơlơi djơ̆ nao rai kơ ăm yơng, adai lŏn, ană mơnuih, kơnang mơ̆ng dŭm tơlơi soi kơ ƀing pơjâo. Ƀu kơnơ̆ng kơ mă pioh dŭm hơdrŏm hră, ñu tơ pơblang hăng čih hră boh hră Thái. Ră anai ơi Thuyên hmâo giăm 10 hơdrŏm hră, dưi pơblang hăng dưi in, xuất bản hăng tái bản, kar hăng tơlơi akhan pơtưh, Khul Lua Nang Ua, Lang Son Kun, Pơtao Pơtep Ană Mơnuih, Lang Kun Mâo, dŭm tơlơi khă pơtô kơ ană mơnuih, tơlơi akhan Trạng Nguyên, tơlơi akhan Phạm Công Quốc Hoa. Ñu ăt dưi hmâo lu giải thưởng kơ Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam hăng Hội Văn học Nghệ thuật Lai Châu. Ngă hiư̆m pă, đah mơ̆ boh pơhiăp Thái đưm, dưi pơblang brơi prŏng amăng ană plơi. Jing tơlơi mơ̆ng blung, kâo khŏm pơblang. Mơ̆ng blung lĕ, kâo pơblang, jing boh hră quốc ngữ. Đah mơ̆ tal rơnŭk ră anai, arăng ƀu thâo boh hră Thái, jing arăng ăt dŏ dưi pơđŏk. Để cho cái lớp trẻ bây giờ nó không biết một tí nào về chữ Thái thì họ vẫn có thể là đọc được. Đah mơ̆ ngă hiư̆m pă, dưi pơtô brơi boh hră anai. Kâo ăt rơkâo lu tal laih, samơ̆ ka hmâo hơdră hiư̆m pă ôh, đah mơ̆ pơtô brơi. Yua kơ hmâo djơ̆ nao gah hră pơtô. Samơ̆ kâo jing ngă ƀu dưi tơlơi anai ôh, huĭ ñu hmâo vi phạm tơlơi anai, tơlơi adih. Kâo hlak dŏ tơguan hơdrŏm hră phrâo ră anai dưi čơkă tŏ, kâo amra pơplih mơ̆ng anŭn, jing boh hră Thái đưm, đah mơ̆ kâo pơtao pơtep. Đấy, vì thế tôi đang chờ cái sách chữ mới bây giờ ấy, người ta xuất bản chính thức được công nhận rồi thì tôi sẽ lại chuyển thể từ chữ Mă mơ̆ng tơlơi thâo hluh, thâo pơđŏk, thâo čih boh hră Thái đưm, ơi Thuyên ăt hmâo lu tơlơi mă bruă pơkŏn, đah mơ̆ pơtao pơtep brơi dŭm tal rơnŭk tŏ tui. Yă Phao lĕ, sa amăng ƀing mơnuih hmâo tơlơi hor khăp boh hră Thái đưm, tui hmâo ñu pơtô brơi đen tơhnăn. Yă Phao ăt hmâo pŏk anih pơtô, đah mơ̆ pơtô pơtep glaĭ ƀing mơmơi. Hrăm hăng wa Thuyên, lĕ kâo kiăng wai lăng djă pioh kơ tơlơi phiăn juăt gun klă kơ djuai mơnuih ƀing mơi. Mơnuih Thái khŏm dưi djă pioh boh hiăp kơ mơnuih Thái ƀing mơi. Kâo juăt nao hrăm hăng wa Thuyên, tơlơi mă pioh kơ kâo ăt tañ mơ̆n. Kâo mă pioh dưi, hăng dưi juăt djuai laih. Ră anai, lơ̆m pơčeh dôm tơlơi adoh đưm, kâo ăt yua dôm boh hră Thái đưm, đah mơ̆ kâo pơčeh. Dôm hơdrŏm hră boh hră Thái đưm, čih pioh gah lu tơlơi bruă, kar hăng gru grua, tơlơi phiăn juăt, tơlơi ngă yang, tơlơi pơkăl pơkă, địa lý, tơlơi ngă mơ̆, nhân sinh quan thế giới hăng vũ trụ, văn học, lĕ dôm hră pơar čih pioh yom pơphan, đah mơ̆ sơ suaih gah djŏp mơta tơlơi hơdip, tơlơi phiăn juăt kơ mơnuih Thái đưm. Boh hră Thái đưm lĕ, tơlơi sơ suaih gah lu tơlơi bruă, âm nhạc, tơlơi phiăn juăt, djuai mơnuih, ngữ văn. Pơjing rai mă mơ̆ng đưm đă. Boh hră Thái đưm hmâo tơlơi djă pioh, pơƀuh brơi tơlơi tơhlăm prŏng kơ djuai mơnuih. Sơ suaih boh hră Thái, hăng dôm hơdrŏm hră Thái đưm, mŭt hrŏm pơƀuh brơi gru grua kơ djuai mơnuih, tơlơi phiăn juăt, tơlơi ngă mơ̆, tơlơi thâo hluh kơ mơnuih Thái. Phara hăng boh hră Thái Việt Nam ră anai, dưi mã hóa, dưi yua ƀơi máy vi tính, klă rơhao brơi tơlơi bruă in ấn, xuất bản, hăng pơtô hrăm. Boh hră Thái đưm hmâo dôm ră a phara biă mă, hăng kơnơ̆ng kơ dưi čih hăng tơngan. Yua anŭn ră anai, ƀing mơnuih thâo boh hră Thái ƀơi kual phong thổ Lai Châu dŏ glaĭ rơset biă mă. Lơ̆m hmâo mông wăn, ơi Thuyên juăt pơblang, pơplih dôm hơdrŏm hră mơ̆ng boh hră Thái đưm jing boh hră phổ thông. Tui ơi, hăng hơdră anai, gah hăng djŏp pô hmâo tơlơi kiăng pơđŏk boh hră Thái đưm, amra dưi pơmơ̆n klă hloh, hăng hmâo tơlơi amuñ hloh. Amăng plơi, ơi Thuyên lĕ sa amăng rơset mơnuih dŏ thâo čih, thâo hluh boh hră Thái đưm. Yua anŭn, tơdah hmâo hlơi kơnang ñu pơblang rai dôm hơdră ya pha, ƀôdah dôm hră đưm kơ prin tha ơi yă pioh pơdŏ glaĭ, ñu bă kơ gum djru. Lu mơmơi sang hră, lu tal mơnuih tơdơi anai, kiăng sơ suaih kơ boh hră Thái đưm, ñu bă kơ pơtô pơtep brơi đen tơhnăn. Bruă wai lăng boh hră Thái đưm kơ ơi Thuyên ăt bưp lu tơlơi tơnap tap. Anai apăn bruă kơ kơnuk kơna ka hmâo tơlơi tŭ ư brơi, hăng pơjao brơi dôm tơlơi pơkă đah mơ̆ pơtô hrăm kơ boh hră Thái đưm. Anŭn bruă pơtô hrăm kơ ơi Thuyên kơnơ̆ng kơ lĕ pơgơ̆r mă pô, hăng mrô yap mơnuih hrăm ăt ka hmâo lu. Ană tơčô djuai mơnuih Thái khŏm thâo kơčăng gah hăng djuai mơnuih kơ gơñu. Arăng lăng, arăng tơña, ih lĕ mơnuih hơgĕt? Tơlơi mơ̆ng blung, arăng hmư̆ hiăp kơ ƀing ta pơhiăp. Tal dua lĕ, băn ao dơ̆ng. Hăng yom prŏng biă mă lĕ, djuai mơnuih pă bă kơ hmâo boh hră. Lơ̆m mă djuai mơnuih Thái hmâo boh hră Thái, samơ̆ pŭng kơ lui rơhĕ, ƀuah biă mă. Lơ̆m amăng tơlơi tơhnal dưi rơngiă đuaĭ anai, kâo gir kơtir ngă hiư̆m pă djă pioh glaĭ dôm tơlơi hơgĕt dưi djă pioh, đah mơ̆ boh hră Thái anai dŏ hơdip. Boh hră Thái đưm lĕ pơjeh khuă, đah mơ̆ pŏk pơblang tơlơi phiăn juăt yom pơphan kơ djuai mơnuih Thái. Tơlơi hơdip ră anai jai hrơi jai đĭ tui, dôm tơlơi phiăn juăt gru grua kơ prin tha pioh pơdŏ glaĭ, hmâo tơlơi dưi rơngiă đuaĭ. Yua anŭn, ơi Thuyên nanao hmâo tơlơi čang kiăng, amra pŏk dôm anih pơtô boh hră Thái đưm brơi tal rơnŭk ră anai, đah mơ̆ djă pioh hăng pơtŏ tui dôm tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih. Mơnuih Thái hơđăp khăp kơ tơlơi adoh hri, gơñu juăt pơtŭm glaĭ, đah mơ̆ adoh hri, pĕ gong lơ̆m hmâo mông wăn. Boh pơhiăp lĕ sa klah ƀu dưi kơƀah, đah mơ̆ ngă pơjing rai tơlơi gun klă kơ rĭm djuai mơnuih, hăng tơlơi pơhiăp đưm, jing ƀu djơ̆ djuai mơnuih pă bă kơ hmâo ôh. Hluh tơlơi anŭn, ƀing mơnuih kar hăng ơi Thuyên ăt rĭm hrơi gir kơtir hrăm tui, pơtô pơtep glaĭ, pơbă brơi tơlơi yom pơphan anai, gah tơlơi phiăn juăt anai, kiăng kơ huai rơngiă đuaĭ. Djuai mơnuih Thái ăt kar hăng dôm djuai mơnuih djuai rơset pơkŏn ƀơi djŏp lŏn ia Việt Nam, hmâo tơlơi phiăn juăt kơpal biă mă, gun klă biă mă. Yua anŭn, dôm tơlơi gir kơtir wai lăng djă pioh kơ tơlơi phiăn juăt laĭ hrăm, boh hră laĭ ha sa, tơlơi pơhiăp laĭ ha sa, lĕ tơlơi yom pơphan biă mă. Gơñu kiăng hmâo lu tơnŏk ngui, lu tơlơi alum pơtrŭt brơi hloh dơ̆ng, mă mơ̆ng dôm tal apăn bruă kơ kơnuk kơna, đah mơ̆ hmâo thim pran pơtrŭt, hmâo tơlơi mơak amăng bruă wai lăng djă pioh kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ djuai mơnuih. Tơlơi hơdip jai hrơi jai phrâo phrang đĭ tui, dôm tơlơi phiăn juăt gru grua jai hrơi jai dưi kiăng lăng yom hloh, kiăng dưi djă pioh. Yua anŭn lĕ phŭn akha, lĕ boh pơtâo phŭn, lĕ tơlơi ư ang kơ dôm tal rơnŭk tơdơi.